Halldór, svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Ég bara nokkuð svona sáttur með spilamennskuna. Ég ekki sáttur með að við séum ekki nýta dauðafæri sem við fáum og búum okkur til. En það svo sem búið að vera hausverku í águr í vetur. Ég svona bara mjög sáttur með kompakkið sem eftir síðasta leikum. Leikum að spila illa og við tölum um að bara verðum. Var eitthvað svona lítið land í okkur og hérna mjög að vera allt annað í dag. Bara átti í okkur og vorum alveg að berast til síðasta manns. Lögum mikið á okkur í leikinn. Hérna, þetta er svona bara blendan tilfinningar en veist, þetta haukalið er bara frábært sko. Hrikalega gott. Þessi tveir leikmenn, þetta er bara Ramúni og Mari er bara frábæri leikmenn. Já, haukarnir eru náttúrulega búin að sýna það síðustu leikjum að það er heima þarna í efri hlutunum. Já, ég bara þegar Karin kemur inn að mér finnst bara að þvæla að haukarnir verða ekki topp 3 með þessa leikmenn. Það er bara, þá segi ég, veist, ég sé að setja með einhvern sérfræðingar stól og setja pressa einhvern annan. Það er bara mitt mat er að þessi tvei leikmenn, þetta eru einir erfiðustu leikmenn sem við höfum spilað við. Það er bara þannig. Og hérna, og mér finnst að þetta leið ég að vera allan að það er eiga eftir að gera gott mót, eða geta eitthvað mér finnst, það er eiga bara eftir að standa sem ég velið vettur og hérna og bara okkar bara átt á að leita stigum heldur áfram. Já, mikið framför samt að sjá liðinu frá síðasta leik. Já, guð minn, almáttugum, það er það. Og hérna, við líka vissum alveg upp á okkur sökina, við vorum bara hérna, svona einhver blanda, ég held að IBF leikurinn hafi setið alveg gríðarlega í okkur. Fyrir þá sem sá hann, hann var bara einhver hræðasti handballleikur sem ég hef stýrt. Og ég bara, einhver mistökum mér í öllu ferlinu, hann var kannski ofmetið form leikmanna, haldi við varum í betra standi, spila á fáum leikmannum eða ekki skipta ómikið. Og sem að veldi ég bara, við vorum bara eins og værið með 40 kg bakpoka í þessum hókarleik. Og við drifum alltaf marki í skotarum okkar og vorum hægar. Og hérna, en ég segi aftur, hókar spilaði frábærleisur leik og átti skilaði við nokkur. Og hérna, svo í dag á svona léttari yfir svo, mjögstu miklu ferskari og gefur miklu meira okkur og góð barátta og mjögst bara liðið bara þokkalega flott í dag, bara vantaði stíðin 2. Og eru erfiðir leikir upp á síkastið og já, þið er náttúrulega leitið af svona mestu stigum? Já, já, það er samt engin örvænting eitthvað hjá okkur. Við, hérna, þú veist, við vissum það að við komum óvart í fyrra og við vissum það að það eru öðruvísi sem tekið á okkur í vetur og vita liðin að við getum unnið þessi bestu lið. Þannig að þau undirbúið sig á móti okkur og eru miklu tilbúnari á móti okkur en það voru. Við vissum að þessi vetur gæti orðið svolítið strangur og hérna, en þetta snýst bara það, við höldum að vinna okkur hlutum, höldum að reyna að bæta okkur með hvernig deginum og gera betur en við gerum í gær. Og ef við gerum það þá er engar okkur. Nú er liðstjórinn hjá okkur, hann var að koma frá Ungverjlandi, er hann ekki bara í góðum standi? Já, jó, hann er í toppstandi kallinn og hann reyndar eitthvað. Það var eitthvað slemur fætinum hérna í dag og haldraði eitthvað hérna liðalinn og hérna. En við þurfum bara að þetta okkur að sé ekki að koma honum í stand fyrir næsta leik. Veistu það ekki, gangi vel.